yn rhyfedd iawn ddeg mlynedd yn union yn ôl i'r sil yma. Wy'n cofio yn union lle ro'n i gyda'r nos, a wy'n cofio yn union beth wedes i. Oedd hi'n gyfarfod ieuenctid, cyfarfod diolchgarwch ieuenctid yng Nghapel Bethania Rhuthun, a mi eisiau yno a rhannu gyda nhw rhyw stori fach am drwsio turbo ar y car. Oedd y turbo wedi mynd, a'r broblem oedd wrth gwrs, yng ngwylod yng nghrombil yr injan, oedd na rhyw sgriw fach rhyw 5 mm o led, ac yn ei chanol i, mi roedd na ffilter bach, hyd yn oed yn llai, rhyw 2-3 mm oedd maint y ffilter. A mae trwy y ffilter hwnnw oedd yr olew o'r injan yn cael ei fwydo i lan i gadw y turbo i fynd. Nawr, fedrwch chi ddisgwyl dros 10-20,000 o filltirodd. Fe lenwodd y ffilter gyda llacs a llaid, ac dim olew y turbo yn chwythu 500 o bunnau ta-ta. Trwy drigaredd fe ges i dyrbo newydd ar y we a'i ffito fe, tu fas y tŷ acw yn tan y bryn. Ond y pwynt o'n i'n trio wneud yn noson honno, os gwrs, oedd fod ysgriwen fach yna nad oedd neb yn gwybod amdani, yn ddigon i achosi problem fawr. Fod y pethau lleia oll yn ein bywydau ni weithiau, yn medru wneud gwahaniaeth aruthrol. Pam wedwch chi bod fi'n cofio hynny, de? Wel, wy'n cofio'n syml oherwydd bedair awr y ddiweddarach. Fe ges i yr alwad ffôn honno yn dweud fod yn nhad wedi cael damwen anghyol ar gyffwrdd yn Nolgellu. Ac o'n i'n meddwl, chi'n gwybod, a wedi meddwl wedyn i Salwaith, oedd e ar ei ffordd nôl o bregethu yng Clwyd Street yr hyl. Oedd e wrth i fodd mynd i Clwyd Street, a pobl Clwyd Street yn ei thriadol o garedig ar hadlon tuag ato fe. Ond oedd e ar ei ffordd nôl, a o'n i'n meddwl, wel, pa chi'n meddwl amdano fe, os gwrs, tasau fe wedi dewis emyn gwahanol i na rhyw bennill yn llai neu rhyw bennill yn fwy, tasau fe wedi gyrru chydig bach yn arafach neu chydig bach yn gyflymach, tasau fe wedi oedi ar bwys y ffordd tu allan i Gapel Clwyd Street a llenwi bibell fel bydde fe wneud yn aml iawn er mwyn bod yn ddiogel am smoc ar ffordd lawr, tasau fe wedi wneud unrhyw un o'r pethau hyn. Bysau hynny'n golygu na fysau fe ddim wedi gyrraedd y gyffwrdd honno yn Olgellu ar yr union eiliad ac oedd un o Loriau Roberts Ffestiniog yn ei chyrraedd hefyd. Byddai'r peth lleia wedi wneud y gwahaniaeth fwyaf, tasau fe yno eiliad yn hwyrach, bysau fe wedi cael damwyn falle, ond dim byd mawr, tasau fe yno eiliad yng nghynt, yr un fysau'r canlyniad, ond yr eiliad honno. Mae'r pethau lleia weithiau yn medru gwneud gwahaniaeth mawr, sy'n dod amdani. Ond yr hyn wnes i rannu â chi, chi'n bod, 10 mlynedd ddiweddarach, yw gair am capacity y galon ddynol i wella. A 10 mlynedd ddiweddarach, chi'n bod, odi mae dyn yn cael pyliau weithiau, odi mae dyn yn helmeddyliau, mae atgofion weithiau gallu bod yn chwerw, ac mae hireth yn gallu bod yn finiog, ar yr eiliadau mwy anisgwyl, ond drwy y cwbl oll, y wers sy'n dod trwad, wrth gwrs, yw capacity y galon ddynol i wella i hun. A pan mae dynon yn gweithio chi, chi'n bod mae amser yn feddyg, mae amser yn ei gwahaniaeth, a chi'n meddwl, wel, yn ei chanol i chi'n meddwl, wel, gallu hynny ddim bod yn wir, chi'n bod, dyw amser ddim yn mynd i newid hyn. Wel, na, dyw yn mynd i newid, e. Ond mae'n mynd i wella fe, chi'n bod? A mae clwyfau dros amser yn cael, a maen nhw'n troi'n greithiau, ac i ni'n dysgu dygymod â nhw. Pam? Unwaith eto fydd capacity y galon ddynol i wella i hunain. A mae hwnna'n galondid mawr i fi. Ac ar noson fel hyn, pan mae atgofion yn crynhoi, pan mae hireth yn bygwth, diw'n mynd cyndrwg â bu o ddechrau. I fi fel uneb arall, achos diw'n magad i, ddim trymach na bagad pawb arall. Ond wy'n dweud, mae'n haws, mae'n ysgafnach i'w gyrio. Mae'n felysach wrth gofio nôl am y profiadau, mae'n felysach i'w cofio bellach. Ac i ni yn hyderu, mae felly y peri. Wel, gyfeillion, wy'n ddiolchgar i chi am eich cwmni ac am eich gwrandawiad unwaith eto. Ac yn gadael gyda chi'r hyder yna, yno ni fel pobl, y gallu yna i wella yn hunain. A'r gallu yna, os rown ni ganiatad i amser, i droi ein clwyfau,
yn greithio. Wel, gobeithio'n diolch yn fawr I chi am eich cwmni a nos da I chi. Tara.